Sabula Kids webale kutereza performance nungi kwonka nka Judge Smile oku yabagambira eh, I think mwareeba ekishongoro kya Dibone the kids nayo baburaburamu oraba abaana bato kubakuhitsya obwire nibaruha eh, maybe nobaasa kushanga buri ekiro baba baruhire I think niho baruzingira aho the strokes omwe yayemerera ondijo yaburabura tikwe? Oku yabagambira next time mwijeho kare when they are still fresh baheza kurya banaabe bari fresh maybe noshanga mind zaabo hatiine ahi ziri ahandi baruhire tikwe? So next time yes it's a pass for me for today tikwe? Kwonka mbe nimanya ngu competition ei murimu harimu na group endiijo. Mwije kare mu performing when the kids are still fresh turebe eki mwine but for now. What? B5 eh? Alright now so aba ekinamubuuriza nyine abazaire abari omu mwanya ogu aho oine omwana aho oine omuntu weena ow'okureeberera muheereze opportunity kudevelopinga talent because emirimo ekakyendeera So omwana yaba aine talent mushagike nk'omuzaire abe better omu talent ei akuba aine. So I'm going to see you in the next round. Twe? So your team leader should come and pick the ticket for the next round. Eh? Yakora ki? Wangi? Dunop. Dunop wija kukora ki? Wija kutuha ki? Ngenda kuzina B-boy. Ngenda kuzina B-boy. B-boy, right? Ningira nokimanya wareeba wareeba abandi ab'okuzina ebi baakora. So twine ekintu ekikuki abatwara cards oine kuba challenginga. Right? Yes sebo. Tikwe? Yes sebo. Nokora B-boy yonka nari na n'ekindi? Nobaasa kuzina ebindi? B-boy alone. B-boy alone. So do it to your best. DJ. All right, all right, all right. Eh? What's your name? Chidi. Alright. Yes. For me, it's a no. It's a no. Ah, babiri bagamba no. Already bankiriza maani. Right? Bankiriza maani. Now, ekinkusaba eh? Yes. Egyo ebbaara nindeeba eijwire. Eh. Twe kandi audience nungi eh? So naninsaba enakesongoro kawe koine karori original? Yes. So na ninshaba DJ akakuteeze maybe oka marketinga omu bahagizi baawe. So already abankirize amaani, I cannot overturn their decision meaning empaka orikuba wazirugamu eh. Yes. Kwonka iwe nobaasa kukoresa platform egi oye marketinge omu bahagizi abo maybe nyensaka nibabaasa kuza aha library baronde music yaawe tikwo Brad eh? Okay, DJ takiine kwonka na ninshaba I give ampe mento. Eh? Ampe ampe mento. Aa Yes. ebya instrumental katubirugemu Brad tikwe? Let's concentrate now na ninshaba oye marketinge audience ahabw'okuba ki ba judges already bakozire decisions tinkaza overturninga eh bankirize amaani nyowe nobu nokwitirwa embabazi nyowe embabazi ezi nyine nokuhereza platform oke marketinga ki omu ba customer ba Mugume tikwe? Then eky'ondiijo omuntu omweshongozi na nimbaasa kukiteera. Wangi? Eky'ondiijo omweshongozi nimbaasa kukiteera. Eh, so ekikumanyisa opafominge oshemeze abantu. Yes. Omaketinge ekintu kyawe obagambire ahi bakubaasa kwiha music yaawe Yes. n'ahi bakubaasa kukushanga. Yes. Kare boss DJ. DJ mpereza aka Kiss by King Lion. Kandi otirusanze ekyeshongoro kyeye, reka akozese akaire keye ashemeze abantu ekyeshongoro kimwe kyahwayo agyende gye. Kare mpereza Pomini Pomini by Ziza Bafana. Aah! Nanishabe ekyawe. Ekyangye takiine. Aah then aho nakusiibura Brad. Bakuringuruza nk'obushuma batakumanya goruza omutima gwawe. Nelsoni, Yes, eki nyabo. n'ekyeshongoro kyawe? Wangi? Eki n'ekyeshongoro kyawe? Ego. Oine bingahi? Wangi? Oine bingahi ebyeshongoro? N'ebyeshongoro bibiri. Oine banywani baawe? Yes. Nyenda onyetereho omwe if there is one. Oineho omwe? Sezi. Sezi arahe, Sezi arahe, Sezi arahe. Ah, Sezi wawe arahe, twenda kuraba Sezi ogwo. Sezi, Sezi, bakukwate omuzindaaro ogwo. Ah, Sezi, Yes, sir. wasiiba ota? Tihaine nshonga sha niiwe. Ah, twashemererwa kukureeba aha mwanya ogu. Naanye nashemererwa kukubashanga. So, munywani wawe nokira, munywani wawe nokira kuhurira music ye? Wangi? Munywani wawe nokira kuhurira music ye? Music ye just naninduga Kampala kwonka aine abe abe nabisindikira aha WhatsApp kwonka nindungiriza. No hati eki twaza kukora, eki twaza kukora eh, ah, wajama kweta owa omweshongozi bamweta owa? Nelsonic. Nelsonic wakireeba eh, tukaba twine orwamukaaga eh. Wangi? Eh? Wangi? Tukaba twine orwamukaaga. Yes. Hati eki twaza kukora, twakuteeka omu category y'abeshongozi abarapeninga until the end tukakora decision eh? Yes, Ba sir. dancers nabo tubiine, so hati twakuteeka omu category y'abeshongozi eh? Yes, We sir. shall make the decision at the end eh? Okay, sir. Because then our twasigaza so we have to be sensitive with the with the with people we give we give tickets for the next round. Kwe? Yes, sir. So iwe gyenda na munywani wawe na says mushabe making sure mukabeza opportunity ya next round. Kwe? Yes, sir. Kale Brad. madam. Twakwakiira. Nanye nashemererwa okuba. Noza kutuziniramu noza kutweshongora? Ninja. Wangi? Ninja kubeshongorera. Noija kutweshongora? Yes. Kare tandika. Narugayo omu nsi y'abarungi Nkore niyakomoka Nazinira aha taara Shina Undertaker Mureete amaizi oguwe yaakyamu Amaguru omu mwanya emikono aha itaka Omwana aine waaka narwara heart attack Muntware Butabika nyowe nashara Ba buroka omugorora nagufurura Nimumpe sente ebi arikwenda mbishashure Taata bambi otantwara kyamugorani Mpaka chance nzinise emisa nkore Ankole girl just roll it mm, mm, Bambi roll it Hurura engoma girl balance pon it Omugongo henda just roll it Ankole girl just roll it mm, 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 Bambi roll it Hurura engoma girl balance pon it Omugongo henda just roll it Aye. Kamba nyine abu naareba nibateera engaro eh, kambanze naamanya baateerera ki omu ngaro right? Kambanze naamanya baateerera ki omu ngaro. Abantu baateera engaro. Anyway, abajaho akeshongoro kabo kaba kashemeza eh. Bagira ngu ebigambo byangye nibihurikana eh. Ah, anyway, kirekodingire na tikirekodingire? Tikirekodingire. Oine eki oine kiri recorded? Yes. Kiri nkahi? Ahabw'okuba tinkumanya noobaasa kuba ori kasitoma waaha, noobaasa kuba ori omuhagizi wa kati w'egi ebaara, noobaasa kuba nootura omuri Katete abantu bakukunde but ninshaba DJ manya Ready. ezi original composition then ndeebe ndeebe art ye. Ready. A plan man stuck in here ready. As it is, everybody they are ready. Alright, now we take time to introduce to you the greatest across Africa. Grand Maxwell, greatest, the latest, the baddest. Enembozi tetese ya mukwano binyumira byekole byomwana nakusaba kanamba naye kitiwagan oyagala birungi sikukibasaaki iphone muselebi bukube muligo dice queen kama oyagala champagne muzanye wabasama omwana nyini ayebale mukama the body clean your body too tight you clap clap it from the left to the right ebyebitonyola oli wanjawulo omuganyu Girl, wine up on you are ready. From the east to the west, you are ready. The way you bend up your back, you are steady. Na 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 na. DJ, DJ, DJ. Ah. Ate kiriho eh? Yes sir. Ate kiriho iwe na Nelsonic eh? Nimuza kurinda until the end before we make a decision eh? Okay, kare boss. Yes sir. Another contestant. Anyway, bakweta wa? King Vic Uganda. Wa? King Vic. Oija kukora ki? Kuyimba. We? Nze kuyimba. Noza kweshongora Oluganda, noza kweshongora Orunyankore? Ngenda kuyimba Luganda. Wangi? Ngenda kuyimba Luganda. Ngenda yimba Luganda. Style ki band oba style endala? Ngenda kikola mu band. Eh? Ngenda kikola mu band. Ku band eh? Yes, sir. Sia, Sia. Sia, where are you? Ah, ine enshonga ekinkwetera Sia, ko Sia nayeshongora omu band, namanya ekikumanyisa kweshongora aha microphone. So ekinkumureetera mba nyenda omweshongozi ata atareetera yatuhuzya akukoresa omuzindaaro. Eh? So nimba nyenda ndeebe eiraka ryeye. Ari controlled by omuntu akuba aine omu. Nfunyize ebikonde nga n'ebizibu biturize bitukande nga newompa esanda basonda nsonde okufa tekuliiko nina mize tonyumya bya mpeke zoti nze namize mwana ntandise ffene tulinze. Hati ekiro oriyo notoonza. Hati oriyo omanya okutoonza. Ori nka. Ndabasonda nsonde okufa tekuliiko nina mize tonyumya bya mpeke zanti nze namize mwana ndani ffene tulinze gwe omulokole omusiramu omukatuli faza nomusamize mu lusuku awatali kataala. Eki naakorera eki kugira ngu oyekwatire microphone. Naareeba buriya otari comfortable. Nka Judge Dan oku yaagambire MVP, still oriyo nootonzya. Ori nkarikututebeza eh? So it's a. Munonga. Bakweta oha? Ray Bender. Ray Bender. Waija kukora ki? Ninza kweshongora. Waija kweshongora. Freestyle nari ekyeshongoro ekyawe? Kyangye. Wangi? Ekyeshongoro ekyangye. Kiri recorded nari kiine DJ akiine? DJ akiine. Kare, if you're ready then DJ. Alright, this is Rachel Brenda Blue. My baby girl is ready. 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 Mwishiki ombambire naaba ntakureebire nimpurira ntaaba gye Angamba ekyo omanye ngu ninkwenda I love you tihaine ondiijo ari nkaiwe. Nikwenda mwisiwe aikiriza nkutasye mwisiwe I love you so much mwisiwe Nikwenda mwisiwe Nikwenda mwisiwe aikiriza nkutasye mwisiwe I love you so much mwisiwe Nikwenda mwisiwe Oryente nibangi Bamugambire amutima okankwataho katatu Iwe wakozize iwe kanga kusangukaho Ekikwiso pake kanga kusangukaho Nekiri amaani ekitinkakyebaka Ekikambuze nikyo kakura nkahiwe Okwabira kariyo ritima bakakurora gye Mutwaro gwaitu obareebe oreebe taata na maama Iwe okakurwa gye oyesire waihwa oyezanire Because I love you so much Girl shake your body Zinira mukakye zinira Zinira mukakye zinira Zinira mukakye zinira Ndareeba esara Okay, Kandi okay, she okay, is so okay, DJ, beautiful DJ, DJ, DJ Ro. First of all, ninsiima ba kasitoma ba Mugume kwija kwagira omubwingi egi talent, egi talent search. Mwebare munonga kandi ninsiima n'omwami Mugume kureba ngu nabaasa kuteeka sente omu kintu eki kureba ngu yajumbura talent ey'amaani omu kyanga eki. Boss, amazina gawe nibakweta oha? Ray Bender. Ray Bender. Now Ray Bender, eine category ei twateekaho ey'abeshongozi erimu erimu what's who's there? Sonic and Nelsonic eh? Nelsonic hamwe n'ondiijo omushaija owarugaho aho eh? So niiwe otwaza what's your name again? Ray Bender. Bender eh? So we shall make the decision abantu of course twine limited numbers here eh? So tikwenda tukore mistake eh? Ninsiima eki oriyo nokora but itwe ba judges right now we are limited with the numbers eh? So before we make a final decision twine ku reviewinga tukareeba abantu abu twasigaza before we give them the ticket for the next round eh? So eki nakushaba you're going to wait At the end of egi round nituza kugamba waaba okiriho nari waaba warugaho nari abandi baaba bagumaho. Tikwe? Kale boss. So next participant. Showtime, showtime. I bring sticks on the vibes. Uh-huh, uh-huh. You know what I am. Hey. Tina tina bom, digo big town. Kava como raputera, kinga run town. Ninja star, tena shuma no downtown. Chuma big boys, has a down. Bota tina tina bom, digo big town. Kava como raputera, singa run town. Ninja star, tena shuma no downtown. Buri chuma chita big boys, has a down. Overseas, ninja jela two love can. Tibia buru hamwe hamwe kokor. Yesiga abambe tarizi ndi saftar. Nikuheru runji vyokono rangashkar. Bongo jong, nimanyaru bicha kokana bichenga. Rukunde rukumarangirira kuzenga. Muze bibuze byo kumanya musinga. Ndi hamajuru shababe bikosanyanga. Eh, nimikunda, nimikunda. The way you wine back it up on me. Nimikunda, nimikunda. Uh-huh. Nimikunda, nimikunda. The way you wine back it up and put it on me. Nimikunda, hey, nimikunda. So, like a pipi. Chris. Yes. DJ. Yendo kyendeeza volume kakye maybe nabasa kuba nashoboza ebigambo biye ebyawo biye ahaiguru leka garuke play the beat the instrument konko kyendeeza volume twenda kurungi byariyo nayeshongora tukwe. Uh-huh. Utakakyendeeza no. Hey. I bring sticks on vibes. Short. Ota tina tina bom kigo big town. Kava como raputera singa run town. Ninja star tena shuma no downtown. Buri chimochita big boys as a down. Ota tina tina bom down. Kava como raputera singa run town. Ninja star tena shuma no downtown. Buri chimochita big boys as a down. Overseas ninja jela true love can. Tibia buru hamwe ndi hamwe kokor. Nikuhebu runji vyokono rangashka. Bom bongo jong timanyaru ndicha kokana biche. Ngaparukunde rukumarandihiro kuzenga. Mbuze bibuze byo kumanya musi nibiche. Amajuru ni shababe bikosanyanga. So, nimikunda, nimikunda. The way you wine back it up and put it on me. Nimikunda, nimikunda. Showtime, uh-huh. Nimikunda, nimikunda. All right, all right, all right. Western Uganda in the rapper okufollowinga. Wanji? Western Uganda in the rapper okufollowinga. No. Ninye following kanyi. I want to be me. No, what I'm saying, Yeah. ekinkumanyisa okufollowinga eh? Because mwaba barapa bingi ekintu ekino bakasitoma nibachuzinga bagira opportunity yokureba nanka eh? Yes. So tokakyemarira nk'omuntu so oine kumakinga sure you know wareebaho maybe nobaasa kuba nomukiza chance etakiizire, but in whatever way, so making sure you know who are following and maybe you can pick ideas from each other, eh? Yes. Tukwe boss following kikumanyisa n'okukopa kimanyisa maybe nekyokubaasa kuba nokora ki noreeba abantu abari omu mwuga ogwo orimu nk'omuntu, eh? So takitwaramu kubi kugira ngu nimba nimanyisa ngu oine kumukopa, eh? So right now mu Western Uganda twine Uz Malcolm, twine Truth 256, twine Aman Amaniga twe. Yeah. So niyenda obe obe at least niwaza ku job market, eh? Obe at par nawe. You from day one I've liked your attitude and your way of doing things, eh? So ninza kuhereza pass so kandi ne bajaji banje kibarangamba batayibanza. Thank you, sir. Ninza kuhereza pass. Thank you. It's a pass for me. Thank you. Oyongere kugenda ki tukwe. Haleluya. Yesu ni mulungi. Wabagyokwe, Yesu nakwandura. Wabashobeirwe, Yesu nakwandura. Ayina amaani n'obushobozi, haro kyomurema. Tuzibire mukama okwe. Natuyere okwe. Nanyakanya nura Pastor Ezra, yahabi kuzibira. Nanazibiro, Mama yansigaho Konka mukama naija kundandura Ah, buzima Ah, tata ansigireho Mama yansigaho Konka mukama naija kundandura Buzima Abu nabaire mpumura nabo nabo bansigireho Abu nabaire ngyenda nabo nabo bansigireho Kwonka Mukama naija kunyandura Buzima, buzima Abu nabaire ndaara nabo nabo bansigireho Abu nabaire nsiiba nabo nabo bansigireho Kwonka Mukama naija kunyandura Ah, buzima naija Naija kunyandura Ishemwe naija kukwandura Bakaba naija kukwandura Ushoberwe naija kukwandura Ushoberwa naija kuzandura Uzi naija kuzandura Abishemwe naija kutwandura Bakazi naija kuzandura Uzi naija kuzandura Abagore naija kutwandura Zinira mukama amazina ga mukama naija kubandura tuzinire mukama amazina muzire Hey, nazina Hey, ekyo shongera zikasera kabanyine dani bikorwa binatere nanga n'omukyala wange kakirumu akaana kakirumu n'omukyala kakirumu zinira mukama ai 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 naija kukwandura owariye nakukwata kandi producer witu bamwita pere owakishanja shushima DJ, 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 DJ. Ah, ariko amazina gaondoa Amazina mbanyeta Ezra. Ezra, eh? Ya Professor Marema. Professor, reka tukozese rya professor right now, eh? Yes. Ah, washimiza abantu basiima bakusiba bakutendereza, right? Yes. Nga ekitiyo nitugarukaho Yes. iwe na tiimu yawe iza kubahereza pass ya next round, eh? Okay, kimwe nakusaba, eh? Orete akantu kasya otusurprise twe. Yes. Apo ekyo ekiwakora nka kirebere, is it yesterday? Yes. Eh, so ninkusaba nkora agaruke nyina kureba akantu kasya ahariwe kambara kubura none orugo mu mpaka ezi. But however, omu bantu boona bari aha ino wakureeba owasiima ekyokukora naija kwetaaga mbaga naija kweteeka aha kakoro kei kakye kugira ngu wamushemeza. So reka tureke kureebera aha miliyoni emwe okangigira ngu ni maybe nanga kusiima eki wakora kwonka eki orakora iwe nk'omuntu oreebeka ngu washemeza bakasitoma bari aha twe. Yes. Ninyenda ngu nyesa twamara ebi byona kubiraawe cyangwa turi abanywani twe. Yes. So nakushaba icyo oine kukora nk'omuntu making sure koraze kugaruka omurundi ogundi waba oine akantu kasya twe. Yes. Iwe na tiimu yawe nkareba oine management oine manage mupuraninga akantu kasya mutusurprisinge tureke ngu ekintu kyanura. So egyo ni opinion yangye. So kandi be bajaji bangye batahi bangye ekibarasharemu. Professor Murema. Professor. Yes. Nikunda eki wakora kandi n'ekintu eky'okutworeka nk'abantu. Wakirenga? Kugira ngu oburema tukwebaasa. Yes. Kwe, webare munonga. Nanye nka byagenda n'obwiyabagambira. Kyakareeta ekintu. Eki ekitookye tukireebere kandi webare munonga. Nanye kushaba nza kuha round erikugarukaho noza kwija kwonka ija n'ekintu ekisya kuzina n'omuntu yakwe kubagamba nabaasa kweta aha mukoro nabaasa kukweta atakwenda kitookye kureeba ekitookye tukwe. So nanye kushaba nka tiimu yawe nanye uteereze ekintu kisya tukwe oboreke ngu nobaasa ekintu nakyo. Yes. Webare. Era one of your team members aija akire kaadi yawe. Za kweshongora. Baza kweshongora. Niinyenda nokimanya ngu twaba twine abeshongozi abandi Wangi. abarugaho. Wangi. Niinyenda okimanye nyine abeshongozi abaheza kurugaho. Yes. Bingi haza. Eh. Tuhereze eki oine. Takunyanga munaku n'obugiga takunyanga ogu takunyanga ab'orugambo mutakora manyanga je takunyanga n'obu wamuguri samusanga je takunyanga n'obungwiza n'abafumu bakatunuka tinikubeera niwe kabagambe nkutwaleko ha beach yabatakupenda bevume berume betukula mtu gwa katunda biti mwana okyali mpokoleka nkutwale twezimbe development permanent koli smart olikukuluka mu Jupiter planet noyiruka noyotya noyaka akachinji nga lukinkuleba bakuleba beruma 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 je takunyanga unaku n'obugiga takunyanga ogu takunyanga ab'orugambo mutakola manyanga je takunyanga n'obukwiza n'abafumu bakaturuga je akagire hakani kefuka n'omuhini alanuze kidamu kakako kamini tuli mu love story tibubanaka ani let me take you to where our story begin it was one day early in the morning giza nabugando guhoti ndiha jogging ndakareba. Hariho oti twine ebyeshongoro ebyawe. Eh. Nka chance tugihereza abahagizi baba bahurira abeshongozi abarugaho tikwe? Abahagizi mbeni imwe mwatushariramu mwanihurira abeshongozi ababaruho agumeho nari gamba nzimpereze bajaji abandi bagambe tureebe. It's a no for me. Ah, kurugira ahari level ei twahikaho, eh? Yes. Oine ekyeshongoro eki orikodingire? Yego. Wakyeza DJ? Yeah. Banza okyeze DJ opafominga. Of course tate enamba yankizire amaani opafominga. Muri omu muhondano naho obwo guma wenka buri omwe akore ekye. Bruce waheza. Nanye mbanze nsome ekiti DJ n'ekyeshongoro ky'abakiga shona nyowe nikyo kiranduhuura kusha ebindi tindabikyenga gye kwonka mwebare kwija, mwebare kukunda Mugume, mwebare kusapotinga Mugume launch, kandi mwebare na n'okunkunda nkanye nka Sia Baby. Thank you so much for responding. Wangi? Ku ogire ngu nandabaasa kubahurira nyowe nkakugarukire muhara w'abashiki. Right now, abu twatura auditioninga 22 bahwayo. Konka hiine abu baheereza akagisha ka kabiri ngu baije bagire eki baakora then babaase kufuna enamba egi ei twine aha meeza. Omuri abo harimu Enzo Breezy. Sia. Yes, please. Maybe banza otuheereze ba dancers zoona groups za aba dancers abu twateeka aha page boona banze baije on stage then we see what. Okay. Ba dancers mwena abu baheereza akagisha ka kabiri ngu mugaruke. Then abaana batahire nari bakiri aho. Options for Many directions kwonka kantorawe Ebintu bimwe tibya force You let nature take its course Nakozesa common Sense mutwari wange mwakora losi But the heart wants what it wants Omutima gwine wasiwasi Omunechoka kwena nasi DJ, DJ, DJ. Ari omushaija aine waaka kubaasa kumereza kampani aho. Noah. Noah. N'omushaija si abantu ni omushaija aine waaka. Mare kweshongora kweshongora Omushaija oine waka nareeba mugume kusha. Hey. Kuruga ahi twatandikira niwe nareeba arasheba 5000, 20, Ebyasente omutwaro. babitiire aha rubaju egye. Eh, ekyo niyo waka yindamanya kusha nyowe Ah, January sente ziriho. Eh. So, no. I'm not happy. So mbwenu oriijo nyiganyiga nanye nshemerewe. Wangi? N'oine waaka. Ekyeshongoro kya kimwe yaaba aine kampani n'oine Abaine waaka. waka barimu kusha batiine biraremera nabo bariyo. Okay, DJ Marisa ekyeshongoro tukuga wakusikana. Eh. I got many options kwonka nikundiwe Many directions kwonka kantorawe Ebintu bimwe tibya force You let nature take its course Nakozesa common sense mutari wange oli mwakora losi But the heart wants what it wants Omutima gwine wasiwasi Tukayetenga omunechoka guhena nasi. Mukunzi Omutima gwagira amayoni gwena oli Mpenzi, nanomiroto nyowe ndotaoni Omutima nikunyeshanya nikushaba mumwana otanyanga so hot from the others chikimatuwati nyowe kiziriza omutima tokakubuzabuza kambe nijiza okwanje niwonkuhumuza kanatiranisho kunimukunda nimana mubiha rukunda tichobukuzibo kantikurane pia. Oh my darling, mazima niwe fiti nyamunyonyi wanje niwe wekori kumbobusi omunyigo gutuuse mumpa mugalo banyige wazi kateshana kateshana baby. Ah, nakasheko k'omutima kakitimwe nakutome nowo wakwenda kunda. Ah, eh, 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 eh. Yewe, yewe, kateshana. Options kwonka nikundiwe Many directions kwonka kantorawe Baby, tell me to your boss. You let me. This is so. This is so. Ursa, DJ Ursa. Ursa. Eh? Eh. DJ kuwaruyimba ukachatuse. Jamu. Jamu. Omutima gwagira amayoni gwena oli Mpenzi, it's you. Nanomiroto nyowe ndotaoni. Ursa. Eh, omugaga DJ kuwaruyimba. Ursa. Ursa. Wewa orikundeba ari Nkore Media TV oryota nibigyenda bitokwe iwe nobitambuza ota nyowe ndi Beazini ZJ Serebo wambarara kandi turi aho omurembo rwambarara nimwe tukuhereza tukuruga otakayebwa ngu turi omu talent search kandi eziriho sedanu ya Mugume Launch. Mugume Launch nesangwa Katete n'omwanya gw'okushemererwamu hariho accommodation, ebara, ebyokurya, ebyokunywa byona niyo biri kandi Mugume Launch erugireyo yagira ngu ke sponsoring talents abaana ba Burenje bwiza baine talents. Ebasponsoringe omuntu orasinge hariho akakade k'esente kandi nikiba nikimanyisa ngu Mugume launch ninga shi Mugume nanayongyera kandi ekyo nikiba nikimanyisa ngu Mugume naba yasponsoringa talents kandi nikiba nikimanyisa ngu iwe ori okwe omwanya ogu oine kwija kushemererwa ni Mugume launch hanu Katete buri kimwe nikiba kiriho. Mugume arugireyo ya sponsoringa it is always hosted by Seer Baby kandi itwe nka Nkore Media TV nitugira ngu we are here to bring for you everything that is happening. Eshaaha egi ndimu ninkuhitsyaho ninga shi tukaganiramu na sponsor waitu Mugume, omwami Mugume orugireyo akasponsoringa tumwine aha erizooba. Aha ka tukige omu auditions erizooba n'eizooba rya muheru tukuza omu competition ninga shi empaka kasameeme zenyine. Niho twakira ahari Mugume. So sponsor waitu twakwakira wasiiba ota sebo? Nasiiba gye. Kuruka n'omwaka nozagambaho munonga ahabwa Saudi. Niiwe kukurukya omwaka. Ori butereva ahari Nkore Media TV kandi abantu nibakureeba ekintu eki okozire tiky'omuntu wa buriijo. Nashemererwa kubakiira omuri Mugume Launch. Ahabw'enki oshaziremu kugira ngu ko-sponsoringe Talent Search? Ekigyendererwa kyangye n'okwenda ngu abaine ekitone nabo barugeyo. Abagiga abaingi abaine emyanya nk'egi y'okushemererwamu nibakira kureebera omu kuheereza ba MC bakaija bakahipinga omu baara, DJ, kwonka iwe oshaziremu ngu oreebe boona abaine ebiconco ninga ekitone abatakafunire puratifomu wabatamu akasente. Tugire ngu haine endiijo mission ei oine ninga nobaasa kutunyonyora munonga kutushoborora? Ekigyendererwa kyangye hariho omuntu orikuba aine ekitone kyeye, talent yeye, eza agume ahansi omwe ataine ntandikwa. So nayingizire nti Oba weena oine ekitone aije omuri Mugume Launch, oine ekitone kyona oba kyona eki arikuteekateeka mbateekemu esente nawe ekitone kye kirugyeyo. Hariho omuntu orikutureeba ari nk'ori media atakamanyire Mugume Launch erahi, noobaasa kutushoboorora munonga ahari Mugume Launch kugira ngu tugimanye tutakagiire aha talent ezi mushaziremu kutamu esente? Mugume Launch Nootandika nk'okuruga omu tawuni ohika aha petrol station ey'okubanza aha kashozi, ogumizamu otemba, ku orikutemba ohika opposite na nyina omwe omugaiga, ohikira ahari Mugume Launch, niyo egi Mugume Launch buri kimwe kirimu, okushemererwa kurimu kandi na mukama waayo nka dayirekita ninkunda abantu kandi ninkunda ebitone. Omugume launch ya sponsoringa talents erizooba n'ekiro kya kashatu kuruga orwamukaaga, Sunday, today ni Monday. Turi omu auditions turimu nitukuza omu mpaka zenyine abantu ikumi abu baratoorane bakaza omu competinga. So far kuruga nibitandika iwe iwe nka sponsor noreeba nibigyenda bita? Kwiha nibitandika nanye oiza nafuna omugisha nibwo obu naija kwonka management yangye ebaire nengambira ngu ebintu tibyine nshonga. So naanye naagira ngu eriizooba ka nyije nyereebere n'amazima kandi nsiibire aha byatandika ndo kandi ndi ready kubateekamu esente. Nitureeba itwe aba nibakureeba na na vidiyo nizikuba nizitambura zoona aha TV. Twaba nitureeba orikuza aha siteegi tugire ngu naiwe oinemu ekiconco kyawe eki oine eki tutakumanya. Naanye ekitone nkiine, so nikyo ndikuba niinyenda ori ahansi weena arugyeyo. Ori omweshongozi ori MC? Tindi mweshongozi kwonka nkaba ninkunda nk'omupiira kandi nangwa naanye waagira ngu nkworeke ekitone kyangye nimbaasa kukikworeka. Naanye mbiine ebitone byangye ebindimu. Ya ya. So far oihireho talents ezi ezi orimu nookwataho, Hariho hariho abandi abu waayambireho nka Mugume Launch oihireho iwe nka dayirekita? Ee, nka ba DJ naabatairemu esente, ba MC kandi nyine na tiimu y'omupiira Mugume FC nayo nkagiteekamu esente kandi nkiri ready buri omwe orikwija oba ataine buyambi oba aine ki yampikiirira Nimuyamba nk'oku yaija. Nituza kwija tutaahireho Mugume FC. Na naimwe n'obu mwakuba nka TV n'obu mwakwija nayenda nimbongyeramu esente. Yeah. Turiho aha nambwenu nitwenda ka wireless microphone oriha n'etaara nitugurukayo gye otaaha ote etaara ote etaara nizingahi naakyo. So tokakigambira ampeho ngu eky'etaara noija omu ofiisi ositama na Mugume. Tureeba nk'oku twabitwaza kandi niinyenda kumanyisa ngu abatakiizire bagifeereirwe. Nyowe nka dayirekita Mugume Launch waagira embaga ningitaaha, waafeerwa n'omu bizibu nkuhikiirira n'omu mashemererwa buri kimwe nimba ndi naiwe. Turimu nituhurira okumariira. Tu expectinge ngu ezi talent search ogu omwaka ku guraahwe waakitandika nikizagumizamu nainga ku biraahwe nibiba byahwa? Nikizagumizamu ahakuba eki kibaire kiri eky'okunaaba aha maisho. Twamara kunaaba aha maisho nituza kuba twasimbura. So ninza kureeta abagaiga bataahi bangye nitureebeka ngu twaporomotinga weena omuntu orikumanya ngu aine ekitone yaahika aha revo ei arikwenda. Naitwe nitu expectinga ngu buri kimwe ekiraabe nikiba ahari Mugume Launch nituza kuguma tubibahiseho kandi obu twamuhika nikimanyisa naitwe nitwenda tubibahise. Abantu abakurenga emitwaro ena abakutureeba buri izooba, buri izooba nitureebwa abantu abakuhika emitwaro ena nitwenda tubamanyise Mugume Launch na n'ebirikuba nibiba biriyo buri izooba nka nights nk'ezo tuzibahisyeho obwe ori ahari Nkore Media TV. Nitwenda obaheereze ebigambo byawe by'aha muheru kandi otugambire ekirikukurataho twaruga omu Talent Search. Nyowe nimbanza kubasiima mwebare kwija omuri Mugume Launch kandi ngaruka nsiima ba kasitoma bangye boona abari omuri Mugume Launch kandi twine na Mugume Guest House. Twineyo buri kimwe kyona tukiine nikishangwa omuri Mugume kandi ba kasitoma nibo bakama bangye. Mbwenu nabasiima munonga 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 ntaine bugarukiro ahi Muyaranga ayongyereho. Yes webare munonga owa natureeba ahari Nkore Media TV Beazinze DJ Celeb wa Mbarara ka turi omu rurembo rwa Mbarara abantu abakutuura nitubasiimira kimwe Ofisageja ari aha kamera mutakayebwa ngu haine abantu abari oku abakozire awards and we are nominated go there and vote us mugume mwije ahari Mugume Launch mushemererwe DJ Inox nimureeba aho n'abantu boona abari aha nimbasiimira kimwe ahabw'okwija DM Swagga is there Office yitu eyigwire aha Hajji Lukwago Plaza mugume mwije tubahereze services. So right now as Tenta from Congo, Eh, ogwo n'omukongo origino. as the way I know, we, we do Congolese songs. We, we use the most the West. And what I've seen, it's like, really this guy did it. I think I'm done. Okay DJ banza tukangema akeshongoro aha murimo gwa muheru tukurinda The singers, the singers who were to compete last year. tukurinda abeshongozi. Buri omwe eki yaahayo nikyo kiramushashuze. Kwonka nyowe okureeba kwangye niinyenda kusiima ogwo omwami owaretseho naanenshaba ngu otuheho chance, otuheho chance turonde omuri abo babiri, otuheho chance. Ogwe iwe tiwayeronda ahabw'okuba ori eruguru. Mwebare, hati twatsigazaho babiri, nyine sayidi egi na n'egi. Sebo, webare, sebo webare. Mwena mwine talenti, kwonka ekirabo kimwe tikikatwarwa bantu babiri, nyowe nadisayidinga ogu. Mwebare munonga. Abaratandika empaka aha Rwakashatu. Naabatensiize naabagambira nti, Aha Rwamukaaga Reagan, aha Rwamukaaga okutaahamu n'okugura eky'okunywa just kugira ngu owaija kuhagira abaase kusinga naiwe okore ki? Oshemererwe. So Rwamukaaga, buri Rwamukaaga hanuuya mpaka tubwine omuhanguzi orahangure miriyoni emwe buri kutaahamu n'okugura eky'okunywa eki waayenda, amaizi, Minute Maid, soda, Biya as long as watahamu wahagira omuntu wawe right now nandashaba mwena nkoku mwakwata enamba zanyu mwije hanu mukuratiine owokubanza abandi ba judge batugambiire kare ngu abaana tubareke baze kunyama so the sabula kids went away. Aba n'ikumi nk'oku bari aha right, omwe, babiri, bashatu, bana, bataano, mukaaga, mushanju, munaana, mwenda, ikumi. Ab'ikumi n'omwe baataaha kare obwana obu ba obu ba judges baagira ngu butaahe. So, oku mwabareeba nibo baraza omu mpaka z'akakadde. Iwe kuruga eriizooba. Kuruga eri izooba, omuri aba nk'oku waabareeba oku orakunda etaranta zaawe, tandika obuhagizi. Obuhagizi! Abantu abariija aha mugume kuhagira ogwe muntu, ebi baragura, ebi baranywa, oku baramuhagira, na n'ebi bararya birongyera aha kusingura kweye 60%. Then akaruuru ka ba judges kongyereho 40%. So, imwe niimwe aba aba abafuna enamba. Okuhangura kwanyu kuriijana n'abantu abu waareeta aha Mugume Lounge. 60% ei waareeta aha Mugume Lounge then ba judges bakakuheereza 40%. But ladies and gentlemen, tonight has been like that. My name is Sia Baby, Talent Search every Saturday. Thank you the judges Daniel MVP, uh, Smile and uh, Ernest. Thank you Mugume Lounge. Thank you Ngole TV on the camera. Thank you Tenta on the half camera. Thank you so much ladies and gentlemen. But we stay here. The DJ is taking us through. Thank you so much. Steve ekizibu kyawe kuba abagambire kajanja oku yagambire oine ekizibu kimwe ebigambo byawe tokubishoboza eh? Yes, you're good kwonka ebigambo eh? So me it's a pass kwonka next time twagaruka hanuya ebigambo byawe byature tukwe. Hit for your official. Hit for nokunda freestyle? Ninsiima. Hati ori aha baara ya Mugume right? Yes. Banteera omu freestyle y'ekiryo nikigyenda omu maisho aho. Yo, reeba eshaaha egi manya turi aha Ready Mugume. Nimwe abari aha bambi mutatiina mugume. Ahabw'okuba byona ebiri aha byona biri omu safe side. Eki ndikugamba mwena nti mugume. Akaziina Nikyo banzomeze instrumental then freestyle. Je. Yeah. Akazina nyawe banyeta na cuti. Niba hati wena ni smart. Adini niba jina ngo ni the worst. Konga nikusabure basanga ni the best. Reka mbanze ndikubahe respect. Yokana nibabe muteke muri na trust. Yo, niba nareka isigiro. Abegi niba njya ngo kwe n'abacyaro. Konka bambe hati niba ngiruka nibeta kimuka kwikana haturo. Je, kakubize mbati jazz. Niba reba hati yabona niba jazz. Anyway, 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 now, eh? You now see, man, I'm going to give you a pass, eh? Thank you. The challenge could be maybe on the soundproofing and the acoustics here, eh? So, but you need to work hard, eh? So, you know, you're work, but work hard, eh? Because the team behind you is a bit stronger. Okay? Thank you. Kitagwenda. Hey. Kitagwenda kibe kati. Kitagwenda aho omuri Ntara. Omuri Ntara? Okay. Wagira bakwetwa? Check busy. Check busy. Yeah. Wiza kutera rap. Kutera ama rap. Oine emyaka engaki? 18. Wow. Okay, when you're ready, start 1 minute. Hurira mwana ndi kaari. Rap zangye zo ziri aha musitaari. Bafani bangye baraba n'omu kamoori kuza omu kigiire hunama tikwenda na rwari. Ha! Yo! Bafani muriyo? Mubaire muriyo nk'oku turiyo? Kugyema korona imwe mukazayo? Ha! Mwana ebintu bikatuzayo. Twabateera na hit twazimarayo. Se! Ba landlord twabahezayo. Twabateera emiryango twabahezayo. Mister DJ come in and pull up. Se! Koona mwana ninye w'akaaro. Koona omuziki tigurimu maaro. Nakareta omu style ninye hero. Kambateera omuziki muzamu style. Koona mwana ninye w'akaaro. Koona omuziki tigurimu maaro. Nakareta omu style ninye hero. Kambateera omuziki muzamu style. Jack boy. Yes. Wagira ngu ori gye? Ndi gye, ndi good. Nokora rap, wa no rapinga tikwe? Yap. Ni rapper ki owa orikweshongora Orunyankore ariku inspiringa hanu? Ni inspiringa tariho Omunyankore. Tariho Omunyankore. Okay. Kandi kandi ondiijo weena ariku inspiringa ni? Fik Fameica. Fik Fameica. Yap. Mbwenu ekyeshongoro kye ekyokumanya? Yap. Niinyenda okikore haza oi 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 differentiatinge oku waakora nawe nk'oku akukora. Oza kureebaho enjawulo, tikwe? 30 seconds oyebaririre. One, two, three, go. Talafiya, tala talafiya, talafiya, sitya kubanga ndi mafia. Ntalafiya, ntala ntalafiya, ntalafiya, sitya kubanga ndi mafia. Sisasula rent, mafia tatya gavumenti, tomanyisa kiga ku internet, Fameica follow like a comment, ndi wa mugaso nga toilet, mbahita manyiga nga Colgate. Kuba hit ku hit mawaki sneaker tesimba ku beat, kuvuga emotoka setaga permit like Van Damme, ndi hard target. Check boy. Yo. Nohuriraho entaaniso between iwe na n'eki waakora eh? Yeah. Yes oka perfectinga okaba nka Fig tikwe? Yeah. Kwonka noyesho ebigambo byawe nobanza obiteekateeka obiihe ahare breaks z'okukora eh? Yeah. Ningira just oyetereezemu kakye. Yeah. For me now it's a no. Yo. I think for me walakinga stage performance. Kweshongora ekyeshongoro kya Fik Fameica wareeba vibe. Ekyawe wokwatsire omu nshaho oba wotire ekikaru I don't know. So tinareeba vibe. Nze ndi muntu wa vibe that's why I'm here. Atamba vibe sigenda. Kati oluyimba lwo lukusaze toluwadde vibe. Olwa Fik noluwa vibe. Nange awo sigenda kuyisaawo. Nyowe nakakuheereza chance. Yeah. Abaruho Yeah. ku baramare I want you to come back prepared tukwe. Kandi ekindi na ba participants abari aho mu Western Uganda twine ba rappers bakuhika omuri bana. Yeah. Twine Uz Malcolm, Yo. twine Truth 256, Yeah. twine Amana Maniga, Yeah. Twine na Wanda Junior right now, ogo wa Pate Yani right now, tukwe? Yeah. So I try to take time, eh? Okay. Olebe Froza. I don't know if the DJ in the kitchen I don't want you to play Truth 256. I want you to look for Uz Malcolm. If you have any music for Uz Malcolm, Banzo Chikangebo. But what I want you to do is in is a chance, but after this round, you prepare yourself, then we can have an official judgment. Eh? Okay. Chinte chuya tingo no rwenda kandi onye mutwa kwa brad. Okay. I boss. Na nyine vibe na nibasa kukiteera omudongwe. Achikumanyisa eh? Eh. Genda preparing yourself noza kugaruka tukwe. Okay. Kale. Next participant. Obudde. Steady. Mbakweto. What? Be loud, eh? Gamba muno. Mbanyeta Anasanta man. Anasanta man. Anasanta man. Noruganga? Isinja. Isinja rw'ijambo ero. Nturo musa. Wangi? Ndi omu kibuga. Oine emyaka enga? Ndine emyaka engahi? Eh. Okay. It's okay. It's okay. Wija kukora kyana sana. Niza kuteera omuziki musa. Wija kuteera omuziki. Ori rapper, noyenda kweshongora ekyawe, noyenda bakuteerere instrumental, noyenda By'abandi bikandisa nteere ebyangye. Ine DJ kyayine nari noyenda kukora freestyle. Nimuhango abiine sana yayanga humure. Kibere Anasanta man. Ati tukore tuti. Tukuhe edakiika emwe ne seconds 30. Edakiika emwe nikoresa oteereze freestyle, endiijo oteereze ekyeshongoro ekyawe. DJ byanata freestyle bano already n'ekyeshongoro kyeye. Kare freestyle, DJ nkyereka takiire. In 1.5. Reka mbateere ekyangye omu kanwa ngyenda kuba ndi ninkuba. Kare boss. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Anasanta mani. Ni Mpurire ekyama kyaweza omutima gubukaza nimurondangana nimurondangani wabura nandonda nyawano tuli abarongo. Hano Santamani. Santaman. Kotari mu vibe. Abantu basime ekiro nokora kwonka tokubahereza eki bakwenda kikwe. Ate ekimwe ekimwe nangwa okore nyine okora ekiriyo nokunda obanza washemeza abantu, then from there I will have to make a judgment kwe. Ahubwo ekiriyo nokora nokora ngu ogyende. Turiyo nokora kutakaza abantu nari kushemeza itwe tukwe kose. Tukwe. Kandi kandi ni First of all, turi no facing our audience, so no rebe byawo. So please, never kunuya, you entertain us, then we tubone the official. Omutima gubukaza nimurondangana nimurondandani wabura nandonda nyawe nokutuli abarongo yaizire mwine kyakazi omutima gwiziriwe. Na Santaman tubari munonga na Santaman oburamu ebintu bibiri ekinareeba nomwe ekyatureeta aha n'okusingura 1 million tikwe noyenda kututwara 1 million omukamwe gwa byona tikwe ekinkushana ekintu kimwe tubaasa kukapaasi kuza omu stage endiijo tikwe mbwenu ekinaninshaba buri waaza kwija kubanza opreparinga tikwe waza kuja mukore a few rehearsals, then you come for the auditions. Nobura mujasi okwe preparinga okepackaginga gye okija n'ekintu ekirikyo nokyetiina ori mufiya notiina abantu na preparation kuba nora ebyokweshongora mbwenu ori wija stage out of the blow hariho emirimo yawe okija stage tikwe nikyo kikorwa wangye ninkumanya abaana. Na n'ekindi ba participants kuko muri aha kinkubashaba omugiga sofa ari aha on Saturday akataro, Sunday abirataro yabasa kubonekaho on a Monday twe. So wija stage ba serious arebe ekintu kyekyatiiremu sente nikibasa kumuhereza izina in future twe. So buri participant wena ari okwe, please mube serious omukikora. So Santa noniza kukweza chance for the next round, eh? But oije ori serious, eh? Because boss witu enyuma hari ashemereire kureba seriousness ya work egi twe yakugigaruka mu season 2 yanaronda aba sponsors abayine reason why ashemereire kugigaruza bara twe kose. So niza kufuna akapapura but come serious next akwata kwata leniency niwe twe kale. Kabonye shema. Mwaka. Kabonye shema. Abohe. Onyanya kengaki. 25. Wiza kutuziniramu okweshongora. Kweshongora. Kale tandika. 1 minute. Okunisibwa na burusi tutukwikirizana abakazi n'abashaija n'okusinga emitwe weza niwabakyara imbagirimwe akuba abashaija emitwe yitwerengere reka nsiime w'abakyara kamutureberere konka abashaija tebiri babarebyana omukyara nakukunda akundira omugora ajwara akateteyi kamwe konka guma nakukunda mukiba mwaterera otandika kureba abandi rero kikugambaho omuteero obinga. Alright, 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 alright. Wakiri kuorigira ekyeshongoro ekyo? Oine wakire DJ? Kiriyo wa DJ. DJ banza okikangemu abanza yatu entertaininga. Aho ka message kuri DJ, aho ka message ye neshwa erimu amaani tukwe. So banza otukangemu na n'ekyeshongoro maybe abantu bafune ka entertainment. Open up. Omutima mwatereera otandika kureeba abandi. Reero akikugambaho omuteera omubinga. Manya omubinga tokumanya ebya Ruhanga. Namufunira ow'amaani namuteera empeta nkikurenga. Bruce, wafuna akakadde kamwe, nobaasa kukakozesa ki? Nibaasa kwongyera omu music yangye. Nobaasa kwongyerayo? Omu music yangye kugira ngu. Oine ebyeshongoro bingahi so far? Nyine ebyeshongoro 15. 15? Yes. Okay, now ka pass. Maybe nyowe Bruce eki nkubaasa kushaba eh? Yes. Ekyeshongoro ekyo nobaasa kuba wakikora gye, yes? Right? Kandi eki oine kumanya omu race ei turimu harimu abeshongozi abandi Kandi wataba rest assured of time twaza kumara ezi empaka noza kushanga otakukora composition eza funa ekyeshongoro ekitari kyawe ekitari recorded obe nikyo watuhereza sibyo? Kuza nobasa kuba wija na framework yekyawe sibwe? But me it's a pass for now. Otakaizire boss banza ogaruke aha kituuti aho. See ya next time omu round endiijo oine kuteeka stand aho. Ninza kuba ntakwetaaga omweshongozi kushanga aine microphone, nimba nyine aba aine stand ayeshongore stand eri aho tureebe work yeye. Coz bingi obu batubuzabuza kutoora oku na n'oku na n'oku, ninza kuba nyenda work omu maisho ga stand. So ninza kukuhereza pass. Enshonga ey'okubanza Stevo ou wayeshongore nawe is my friend. Yes. Nimba nakunda kweshongora message. Kandi hariho ekindi ni nk'omuntu ekyeshongoro kya kirimu message twe. Kwonka route ekarugaho ebyo bikakuba bitarimu. Kwonka timwena nk'omuhanda gwawe ogu wateera kuruga Kabwohe ife busha twe. So next time work hard. Noza kuba otaine muzindaro mu ngaro, noza kuba ori aha stand twe. Ninza kuba niinyenda kukora work yaawe. So eija oyakiire akapapura aha, then nza kukwakira omu next round. Kare, mwebare. Okay. I run to three. No. Okay. So you take my bed away, so far away. I could never get the away. Oh, my way, if it my papa is in the way. I turn up the lights. Nataka giza, I wanna meditate. Kama na ikizi nasishuka taratibu. Grab it para hapo kwetu haina tabu. Kucheza na mabovu yeah. Correct, you're so perfect, yeah. You got city chocolate, yeah. Pirate, give me one shot, cause my rabbit, you should have the parrot, yeah. Correct, you're so perfect, yeah. But I'll give you one shot, yeah. Pirate, give me one shot, cause my rabbit, you should have the parrot, yeah. Chocolate, you're my chocolate, baby, oh, my perfect. You're so perfect, darling, oh, my chocolate. You're my chocolate, baby, oh, my perfect. You're so perfect, darling, oh, my. You could be my fortune. Ah, I open up wide the gates. Okay, yeah, I'm a bodyguard, I'm like a panther. You got a shape, Coca-Cola Fanta. The way you grip me like a rapture, you can't get enough, but when you shut out, when you put me what is it, mama, that's that in the man, I could chop on the tisima, ama, bipema, bele, na nyuma, oh, yeah, correct, you so perfect, eh? You got sweet chocolate, eh? Married, give me one shot, cause my rabbit, she got the carrot and chocolate. You're my chocolate, baby, oh, my perfect. You so perfect, the lip, oh, my chocolate. You're my chocolate, baby, oh, my perfect. You so perfect, the lip, oh, my. You go be my fortune, okay, nobody can. Real life, no forget. Oh, my chocolate. Thank you, thank you, thank you. Akapapura katahansi. Nyikiriza ngutware, nyikiriza aba wanjye. Nyikiriza bambi baby otandetera rukundo yawe. Nyikiriza nkutwale, nyikiriza obo wange. Nyikiriza bambi baby otandetera rukundo yawe. Abawe nyowe niho ndi, abaho aho kutura. Ikunda bambi baby otandetera rukundo yawe. Niwakabona kunzire, itwala mubasire. Nyine byawe bingi bingi, nyikirizo izo bitwale. Nyine byawe bingi bingi, nyikirizo izo bitwale. Nyikiriza nkutwale, nyikiriza obo wange. Nyikiriza bambi baby otandetera rukundo yawe. Nyikiriza nkutwale, nyikiriza obo wange. Nyikiriza bambi baby otandetera rukundo yawe. Basi wawe amatu g'embuzi. Okiija orwa mukaaga twe ekyeshonga eki wakora tikyo wakozere twe binooreba kuruga buriya na n'erijo hariho perfection ei wateekaho wahinduraho. Rero because right now ekiturimu nekiri serious, ekitwahika stage ei turiho buri otwirira akakade kamwe kandi omweshongozi wewe nyowe nanyishaba tukuheyo chance niiwe ogaruke tube ba contestants bona bari kubaraga kubarahweire ogaruke banzuze perfectinge egarukemu. Iyo niyo chance ei nakuheereza. Obye kyakureeta ninyenguki? Kweshongora. Wija kweshongora. Nomanya ekirabo kyamuheru niki? Ekirabo kyamuheru. Eh, ni 1 million. So manya ngu ebyo noza kweshongorera 1 million tikwe. Kale, if you're ready. Just a moment, Sia. Sia, wandugu ne microphone egi. Otulino eshongoro mu band, right? I want you to hold the microphone for her, eh? I want her to sing from a distance, eh? Because the last time we were still enjoying the song until I tell you to stop. All right, all right. Unabukine, have you ever met Reggie? The mic. Have you ever met Reggie? No. So if you make it to the final, I'll give you the chance to meet him, right? So work hard, I'll give you a pass. Anita. Yes, the vocals, everything is okay. Ukati mwine one is either, let's say, you're doing, it's your, if you're watching Kenneth Mugabe performing, already performing, ekyeso remember feeling, eh? When noringa statue, yes, I know, bakuholding a microphone, but feeling ekyokukola tekwe tekwe. Yes. Have some little body movement, smile a little bit, but ekyokukola waralero Regina performing a stage. I know oramuwakigero na performing tekwe that Kenneth Mugabe nabyakwanaatera kitakumaserekita era si ekyakola that feeling tekwe. It's a pass for me, baby. Anita end of the lyrics says, right. Lyrics. Because I know imagination will be. That's why about kumanya Kenneth Mugabe, but it's my favorite. So buli kyekyo kyonna kirabula at least two passes. Manye passes in it. I'm giving you a pass. So you can come for your card and the next person can come for you. Jambo, wakangai. Ruti. Ruti. Yes. Pale tandika. Yeah, man. Ah, Mr. DJ, turn up the vibe. Turn up, turn up, turn up the vibe. Mr. DJ, turn up the vibe. Turn up, turn up, turn up the vibe. Mr. DJ, turn up the vibe. I say turn up the vibe. I say give me the vibe. 1, 2, 3, I say we need it. I say dance with it. I say kilo with it. I dance with it. I say kilo with it. I say hold up, hold up, go to Masano. I dance in for one. And when you come, when you go, I want to go. Hold up, hold up. And you do so, Mr. DJ, come to confess. What a confess. I wanna when you get us. I want to go. Baby, give me the dance. Yes. Okola dance hall, tukwe. DJ, say you na dance hall wanze, afereze in 40 seconds. Izakuba nizibara. DJ. How many? 40 seconds. Kore kintu kyawe. I think you're the champion representing, you know. Straight up to the ghetto, you know. Give me the vibe, I want to rotate. I can have it, I say, give me, I say, again, again, come back again, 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 come back again, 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 come back again, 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 come back. I say, 1, 2, 3, I say, give me the vibe, give me the vibe, I'm gonna do the vibe, okay, can you give me the yes? 1, 2, 3, give me the thing, give me the vibe, I'm gonna do the thing. Yes, sir. Ekizibu kyoyina ni kimu. Yes. Oyina ebigambo biki? Tekwe. Okay. Ebigambo n'okuba n'obiganika. Bwino oyina ebigambo biki kundi ebyawe nyingi. Yes. So, nimutwakugira ngu tuheereze chance endiijo, birindira akuba wanohurira amafana yanayeshongora nakutureeba ebintu nibigyenda. Yes. Okugenda orotatinga kintu kimwe vibe, vibe, turn up, vibe, turn up, vibe. For me, it's a no. Okay. Boss. Yes, boss. Unfortunately, it's a no for me. Okay. Twe. Okay. But this na it's like kiroto kyawe twe. Okay. Keep working hard. Yes. Because it's in fact it's a competition, eh? Wakire DJ? DJ tinkakimuhaire kwonka nimbaasa kukimuha right now. Nyine okimuheereza. Ku oramara kukimuheereza, onizire okaki. Onizire okaki. Banza ogaruke ogarukire enyima. Ekinkwenda, judgement yangye aha ki waakora neeza kurugiirira aha audience, right? Yes. So nyenda eki ora performinga, ku orakyamura abantu, neeza kuba eri yes owangye. Ku orahurire kubakyamira, aho neeza kuba eri no. So nyenda nigye ekyeshongoro, ndeebe amaani gaawe. DJ, DJ, DJ. Ekyeshongoro nikyo. Okay, right now, kitandikire. Bambi nimbasaba obuwagizi, nimbasaba. Assignment enagipeza nogimanya twe. Yes. Enakora ngu ekintu eki wakiteeka mu vibe kukirareme eza kuba ari no so niyo okuma nkokora convincing abantu babije izooba mukume ekintu kyawe bakikunda. DJ. Hey! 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 Omukubula mwanje twabagira abarwanyi tukabatuzana akapira k'ekirere tushemerwa kandi twesiima omubwire bw'itogo tumira twabagye konka eriizooba andikugambira ebi abamaha yabo tibakibaho terakashane omu kyaro ky'owanyu abakusire nabo ebyo bakibaho kokimuriho reka kushabe ibuse emikono yawe usime mukama. Ekyewebaze omukuru wangawe mukwase tumusime abahurire banani biturije konabakakina bikabahurire usime mukama. Ekyewebaze omukuru wangawe mukwase tumusime abahurire banani biturije konabakakina bikabahurire usime mukama. Omukasheshe osakapara ogarukaje basarakagenda azapapara kuyakire masaka bamutomera iwe. Alright, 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 alright. Yes. Abagizi tumureke arabeho nara. Yes. Owaje aba yes. Because round 8 to round 8 round is serious, eh? Twina serious now, so I'll give them more time, like 2 minutes. Kugira ngo bakore ikintu kirimo sense, then we can make a judgment as a team here. Ekikwenda kubagambira, eh? Kikwenda kubagambira nti round enkuru, round eri serious, right? Round eri serious, eh? Na nakozesa dance groups narebere waka ibine banze mwine group yanyu. If because on Saturday wakaja mwina babe batakizire, right? Microphone not in. See how is the microphone? Group yanyu yaishe bakaja mwina babe batakizire ba group yanyu. We are not the one. Eh? Oh. Ate kinyina okubamanyisa, eh? Yes. Oh. Ninamwe ni question, eh? Yes. Ogandi kikiguramu, right? Kikiguramu. But however, Yes. abubiri omwakozesa, I want to give you a chance. Nyoka Thank you, sir. ndikumanya bajaji batayiwa nikibarangambe, but I'm going to give you a chance, but you need to work hard. Aho ganara sequences zanyu, nani kikiguramu. Omwe nanamanya dansi ya girlfriend ondizo ate kugimanya nosha mwabugana ng'omwazi omanya nti gye namukome tushembere wakireba. So iwe nka team, synchronizing kushanga mwena mukore ekikushwana kikaburaburamu, eh? So nimbasaba you need to work as a team, eh? Not as an individual kuraba ogu namanya kandi tusobora kukasharinga mutayi we. So work hard, katulinde batayi banje ekibaragambe. But to me, nibaza kubahereza okay, but I will not be in it with you on the next round, eh? Nobody know. As a family, right? As a family, I like the energy kukoresa amana kumukwezi. Thank you. Though arikuridinga owempare ya papo. So nanye nyiza kubaha pasi ni group yo kubanza azi ba dance ya babe manyuka ari group ezindi za ba dance zero. So mwaga mwongere mama ndumukora. Ndukwe. Easy MC. Yep. Origye? DJ Shamiwe. Kare. Ija kukora ki? Like Azizo James. MC. Yeah. Mbwenu noyenda kubanza wemusinga harimu ekyeshongoro nari noyenda kubanza wemusinga just Okay. You first MC oyakiire abantu kare obade nk'omuntu yenyine ya party ei turimu eki turimu then after bakuteeraho ekyeshongoro nakyo MC. Okay. Shane Yach. Shane ya party tonight. Shane Yach. Yach. Shane ya party. Okay, big up to Dan from is it? Okay, like time is bad tonight, representing DJ Don on the mix here by East MC. Tonight representing you wanna mash up the party tonight. DJ Demo, let's drop it in tonight. Yo, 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 yo. This is the MC representing tonight on Tarek Show. Yo, everybody, say what? Yo, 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 that's a real video vibe tonight. This is the MC tonight representing you wanna mash up the party. DJ one more time, DJ one more time. Everybody say, Korabu, Korachi. Everybody say, this is the MC representing Ashime tonight. They are my sensitive real vibe tonight. Florida, Korachi. Yo, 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 DJ wow, DJ. Easy MC. Yeah. The first rule, ninga ita amateeka gakubanza. Waba nogamba na crowd, tokwata omushaho. What you're doing, noba disrespecting abantu abingi. Kandi wizagamba aha stage, noyiza na vibe. Okay. Konka we beemereire okwasire omusaho, I don't know, oba wari omunyonyi. So twenda vibe. I want to give you another chance. Okay, sis. Show me something. Ngaha amadara kuriyo kwija, though you're coming on the stage. We go. Okay. DJ Dono, be the ready to tune your machine. Okay, good. Easy MC. Yeah. Easy MC bantu DJ Polo Polo Polo. Niyijuka owaheruka ukagira ngu atuinspire MC Kats. Yeah. Tikwe? Yeah. Mama nikakoresa stage na vibe yakubayi. Jumanya. So chance ei twakuheereza. Eh. Ekituruma turiyo final round ezo round ezamuheru. Okay. So you either win or you lose it out. Okay. Final chance. Okay. Wala DJ, wala DJ. Ah, Nkwenda, eki nekinkwenda, eh? Uh-huh. You know who is nawe? What? You came alone, eh? Yes, three. You're three. Yeah. Where are they? Yo? Where are they? Ah, badansa barugana ye. Nyeteraho omwe, banza nyeteraho. Robert. Stop. Ah, Tenta, Tenta, where are you? Nawe kinkone kina ogwenda gume kinali kwenda nyina okwata ekyo jacket eh? Gizule omugyezi ogw'omusikazi. I want you to be you, eh? Right, eh? Okay. I want you to be you. So I know MC, right? Yeah. I want you to do it in Runyankore. Rukiga, all four hours. Runyankore, Rukiga, tinkwenda Ruzungu, tinkwenda Ruganda. Niza kumixinga like a bit cause Runyankore it's a bit kind of No, wala walenzi Oluzungu. Eh. Wala Oluzungu. Because mugume anaenda kukozesa aha. Right? Because this is an opportunity for you. Okay. Right? Okay? This is an opportunity for you. Okay. Mukama w'omwanya ali aho. Maybe naasa kukunda art yawe akukozesa. Okay, okay. Let's our participants, let's not look at tuleke kurebera 1 million. Omu customers abiija, you never know. Omuntu naasa kukunda art yawe akusponsoring, right? So let's not look at the 1 million or the audience impiro or whatever or asking, eh? But let's look at impressing the audiences. They were just looking by the way from Moro Okay. Ekinkusaba, make sure in your execution nalompeereza baawe Orunyankore, Rwagiramu amaani, right? Okay, okay. Go boss. Kare nooza kutandika. Okay, DJ, drop the tune. Okay, Dan Omukiga nakwatira omwanya tonight. Dan Events Road. Yeah, wena nabakira eriizooba eshaana yacu. Eshaana ya party tonight. Mpaka kasheshe. Mpaka Wobunigiz MC representing tonight. Iwana mashabda party. Wena abakiga nabakira omukore. Eriizooba kunyumirwa. Ike akasente tukakyeto kaniki. DJ, DJ, wala, DJ, wala, DJ, wala, DJ. DJ wala. Okay, this is Giz MC. Yeah, he wanna mash up the party tonight. Mwena bachiga n'abakira, Dano Mukiga in the building. Big up to Mugume Pub. Na mwena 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 tubebaza munonga. Kanocha timwe. Kanocha timwe like we couldn't have made it. Twe. Kanocha timwe without your support. Tukaleta chikola. Okay DJ, let's go. Shane yacu. Shane ya party tonight. What? Nigenda vibe, nigga. Everybody, everybody say. This is my party. Genda kunyura tonight. Shane yacu. Shane ya party. This is the representing. Yo, yo. DJ one more time. Two time. Okay, okay. Now, ate chinkwene. Uh-huh. Let me do a sample. Eh? Okay. Ine chigambo ekyo. Right now, challenge yetu ina ba MCs bambara. Okay. Benda competing na music DJ yokuba nateera. Right now, koza omwoka gwawe nokuramba wa creating a hype and unfortunately yes oti nokuogende kushanga oli a mixer kushanga no controlling your voice, right? Okay. So, yes, nimaza kusima effort yawo but aba DJs mwine kwega ku kureba ngu wana okora na MC kana MC oleke kuba nuisance aha audience ija kushemererwa koza omuntu naija kushemererwa na sente zeye akunda ekyeshongoro then okakigambiramu kiza kumukora kubi. Okay. Right? Yeah. So in the future in your we are throwing a well with the DJ na mixer kandi wagamba munonga. Okay, okay. So ninza kuhereza pass kanye so kandi ne bajaji batayi bange. Okay, okay. Gideon. Yep. Since you're the area, you were so to the waker. Aye. It's a pass, but remember, so house no, No way. House no. Yeah. It's a pass for now, but go we prepare and get it. Okay. Okay, okay. Rwakumawisha bakaitora hende no mwine chicho kutereza. Aye. Okay. Yeah. Mwebale munonga. Obidai. Oina maani? Kotaka. DJ microphone. Obidai. Wanji. Wija kora ki? Nja kweshongora. Neno kimangu nabyeshongoza abantu. Yeah. Already kuba bigi. Wanji. Already kubasinga kubalaba kora ekyo etandisa. Yes. If you're ready. Karuga omu kyaro niija omu tawuni niija kuronda sente na fame. Karuga omu kyaro niija omu tawuni niija kuronda sente na fame. Ebintu kashanga biri kashankuyo. Sorry. No. Yeah. Yeah. Wamala. Ama. Yayibinga kare. Baira abantu n'abashaba please okabaho omwanya ari aha reka tukore ekintu kibe. Kuzina. Kare, when you're ready, start. Abantu basiima. Ah, ah, abantu abaija ekikwenda mumanye egi music ne producing aba producer abaana ba so woine omwana woine omuntu okwenda kukwataho okwenda kwa producing the music. Ah, mureke kuza Kampala ekyeshongoro ekyo kikuproducingwa instrumental. Ah, nibakyetwa bakyeta Good Mood. Ah, nekya Stars and DJ and Red abakozire Tupate. So mani tukora ekyeshongoro kya Tupate, ekyeshongoro kikavugwa abaana abakozire Tupate, so bakora Good Mood. So twagaruka aha kintu ekiri aha, so basically nasiima nareeba energy. Wareero wa meeting instrumental by Teta, get him the mic. One minute instrumental. Yeah. Akatare. Okay, right now. Anyway, I don't know how I can no package, but I'll make sure. Can it be necessary to post, but she was, I think, today. Make sure through Sia and Tenta. Na contact here, I'll connect you to Stars and DJ. Kuba make sure the video ya boss at least of featuring on video. Because bantu baki ekituleeta n'okuheereza opportunities abaana aba. Nyowe nimbaasa kuba ntari dancer, but when he dancer, I can give him an opportunity. So teacher, reka tureke kureebera million emwe. Let's look at providing opportunities. Omwana akareeba ngu ekyo naagyeza okukora kyamushoma. So for now, I'm going to give you a pass. Katurinde abo. Shafiq, Tinakunda, Chikwet. Literally, you're in that stroke zone, and which is good. You're multitasking, South African, Nigerian, all the strokes, which is good. I want you to come on Friday at Cruise FM and meet Sassy DJ. Through me. Or Dr. Wenda, I'll be there. You will meet Sassy DJ. Kandi iwe nookikora wenka. Tikwe? Kandi eri izooba twaba twine abantu ikumi. Tinkumanya ba judges bangye, niinyija nitwikirizana tufuneyo ka session maybe either now or next time tikwe? It will be a pass today but next time we shall have a session for both of you. Tikwe? Muzeho mutworeke eki twine then the fans maybe will decide. Tikwe? Koze enamba y'abantu abu tukwenda nitubaasa kuba wazina gye which is okay kwonka enamba ei tukwenda toza kushanga twihamu group emwe ya ba dancer either you or the other group. Tikwe? So next time so nituza kufunamu. So nyowe naninshaba ba ba judge ba fellow judge bangye abu twine next time noza kugira nitubaasa obutakuha card right now but we know it's a pass tutarakuhereze card right now so next time next time ku oragaruka tukuhereze card nari tubeete nabo card yeroho kwonka next time bakufaho babiri batworeke bashatu actually. So tuguhereze card kwonka next time Kare boss. Eno Breezy. Yo, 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 yo. When you're ready, start. Yeah, man. Alright, alright, alright. Ateeka. Ah, yes, boss. Yes. Amazina? Yeah. Wa? Liverpool. Wa? What? Breezy? Yeah, it's a breezy. Breezy. Right now in the situation turi aba judges, eh? Yeah. Right now, eh? So Breezy, right now, you know our judges, me have liked your performance, eh? Yes. Twins, I've liked your performance. We are going to note you here, eh? So we are going to see other dancers who are also in the dancing category. Then we make a the final decision on if you're making it to the next round. Okay? Because right now we are capped. Those who are slot feature, someone to go to the next round, eh? So I would have given you to the next round, but I want to see other dancers, right? Yes. So sort of you stick around, then we shall make a final decision at the end of what? Okay? So your name is what? It's a breezy. Ah, the boss. So it's okay, you can get backstage, then we shall get back to you later, eh? Okay. And boss. Bakasitoma n'abasaba muceceko kakye n'abaana bakabatiinisa turebe eki batureetera. Noha spokesperson w'abaana abo? Noha kigambirizi? Yena agamba n'omwana omwe. Smile niwe oinemu the mother touch, eh? Hello. How are you? I want to speak to the manager. Where is the manager? Sia as well. Where are you? Sia, the manager. Okay. Nani Bashaba. Yes. Next time by 8. Bubanza stage. These are young children. I'm a mother. Twenda sente, but I'll be like Cinderella. Next time they come late, they are not performing. It's okay. Thank you so much. Kale tugende. DJ, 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 abishenge. So, bantu mwe, reka tumanye ngu ezi n'empaka, eh? So nandisaba Asiya. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.